Varaformaði sjálfstæðisflokksin segir að taka byrju niðurstöðu um boðsmannsaldengis í kvalviðumáluna alvarlega. Ekkert lykkur fyrir um afstöðu þingmannaflokksin sem bóðaða vantraustillugu á matvælaráþurra. Steint Þór Einarsson hlauti í dag 8 ára fangelsistóm fyrir mandra á bálasirði í oktober 2022. Saksóknari hafi færið fram á 5 ára dóm eða minna. Ímisir starf sem er komin aftur í gangi í Grindavík eftir tveggja mánuða hlið þrátt fyrir að ennsi hættust í almennavarna. Bæjarstjórnum held fundi bænum í dag í fyrsta sinn eftir að hann var rýmtur. Neiðarástandi hefur verið líst yfir í Ekvator vegna flóta allræmsk læpafóringa úrfangelsi. Hann er þærnir stór hættu lögur og í höfuborginni halda þung vopnaðir hermen uppi lögum og reglum. Ungt fólk verðist hlindar á þorramatn nú en fyrir fáum árum en leggur þó einn að síst í súrmatinn. Það styttist í þorraflótinn og súrsaður, rektur og kestur matur er komin í verslanir. Komið í sæl. Varaformaði sjálfstæðisflokksist tilur ekki tíma bært að taka afstöðu til bóðaðara vantraustilugu ásvandis í svafarstöttur matvallaráþurra. Forsæntisráþurra sér viðbúið þegar það hafi áhrif á stjórnarsamstarfið ef stjórnarþingmenn treysta sér ekki til að verja ráþara vantrausti. Umbóðsmáður alþingis komst að þeirri nýðustuðu að ákverun matvallaráþurra um að fresta kvalviðum í fyrra hefði ekki verið í samrami þegar þing kemur saman 22. januar. Þingmenn sjálfstæðisflokks hafa gaggrínt ákverðun Svandísar og óljós Korthesiu allir tilbúinir að verja ráþeirra vandrösti. Varaformað sjálfstæðisflokksin segir að taka byrja nýðustuðum um bósmanns alvarlega hins vegar þurfi Svandís svigurum til að meta sína stöðu. Já, mín skoðun svo og það er hérna, alvarlegt að, að álit sem, sem það sem segir að hérna, leikaragljum hafa ekki verið fyllt við að breyta leikaragljum. Um, það er alveglegt mál en, en ég ætla bara ekki að úttalum um það hver hérna, staða hennar er núna eða verður vegna þess að, að hérna, máli bara er í ákveðinu farfi og ákveðinu ferli og ég ætla bæði að gefa ráþurannum vinnufrið til þess og svo hérna, eiga þau samtöl sem við þurfum að eiga okkur í milli, bæðið einan flokks og annars þar og, og hérna, það er bara í þurru rauð sem hlutinir gerast. Broti sem hér er, er alvarlegt og þetta eru alvarlegar uh, uh, ábendingar sem koma fram í uh, álitið umbóðsmanns sem ég til einbóðið að vinstri greinir, greinir uh, átti sáði hvernig þeir ætla að breyðast við og öðrum þing kemur saman. Þórti segir ekki tímabært að tjá sig um bóðaða vandröstilugum. Ég, það er líka bara ekkert fyrir um það með hvað hætti e, þingflokku sjálfstæðarflokksins e, mun taka á því en það hangi það saman við annað sem er í farfi og, og hérna, við tökum bara eitt skrif einu hér eftir sem hinga til. Forsætisráþurra segir að staða svandísar sé óbreytt og að ynga ráþurra breytingar hafi verið rættar og að vantrust til það sé ekki svo fyrsta í hennar forsætisráþurra tíð. Ég rifja þannig upp að vantraust til að koma fram á sítiði Andersen og hún var varinn vantrausti og það kom frá vantrausti til á Jón Gunnarsson og hann var varinn vantrausti. Það hafi áhrif á alla ríkistjórnir ef stjórnarflokkar skorast undan því að verja ráþara vantrausti. Já, ef stjórnarflokkur treysti sér ekki til að stýði yngur ráþara þá er það þetta stórnmál, það hlýtur að blasa við öllum sem hafa þekking og stjórnmálum. En hefur þetta mál allt saman ekki haft neikvæð áhr Um, þetta mál, þetta hefur leiðið fyrir að það hefur uh, valdið ósætti hjá samstagsflokkum okkar í ríkistjótt frá svona flokki og samstagsflokki, það hefur leiðið fyrir algjörlega frá í sumar þannig að það er engið sem neytar því að þetta hefur ekki haft jákvæð áhrif á stjórnarsamstari Er stjórnin starfhæf og hefur hún getu til þess að takast á við stór og erfið mál? Já, það er að vera að gera á hverjum deg og, og getur hún það áfram? Já, já, já Framkvæmtastjóru samtaka aðtunulífsir segir að gerð nýst kjæra samning sér það stórstverkefni að setja þurru pólitískan ákveðing til hliðar fram yfir samningana efnaðarslegu stöðuleiki landsessi undir. Samtöku atvinnulýsins og verkalýsreiningin heldur fundahöldum áfram í dag. Rauðvörleikin er sá að við erum núna að miða því með hvað hætti við getum sammeila náð verbbólkumarkmiðanum. Það felur auðvitað það í sér að við erum að takast á núna um sett, launaliðin og við erum að finna okkur sammeila eða reikn okkur sammeila af þeirri nýðustöðu sem að getur verið innistæða fyrir. Formadur og aðferð segir of snemt að segja til um hvort viðra öðnar leiði til kjara samninga. Við söknum þess eins og er að sjá að fyrirtækin e, e, síni að segja, þennan vilja í verki. Við sjáum gríðalega hækkanir á tryggingafélögum og allstæðar í okkar samfélagi. E, hækkanir sem að e, eru bara þess að ellis að það er tala ekki inn í þessa vinnu sem við erum að vinna. Vonandi e, förum við að sjá breytingar þar á. Ertu enþá bjart sín eftir þennan fund? Já, við erum það. Við hittumst hér aftur á morgun til a áfram. Við erum auðvitað í samninga verðan um, sem fundir ganga ótrúlega vel og, og, og svo bara koma upp mál sem við þurfum að finna út úr og það er það sem við ætlum að gera. Fyrir helgi fundið þau stjórnvald með verkalýsfélum og í gerð með samtökum lönn þegar á ofnbjörnmarkaði. Þessi fundi voru fyrst og fremst haldnir til þess að átta mjög betur á því fyrir hönd stjórnvalda. Hvaða væntingar heldarsamtökk ópenbæra starfsmanna BSRB, BHM og KI hafa til framlagsríkisins til að greiða fyrir kjárasamningum? Þeir kjárasamningar verða lausir síðar en á almennu markaði í mars og í mæ. Fórsættins er aðra að segja að samningar á almennamarkaðum hafi áhrif á þá síðari samninga enda mörg aðtriði sem öll lögn þjóðarhefninginu í sameinlegt og gagnist almenni í landinu. Fjármálar aðra segir að kröfurverkaliðsarfinn garnar hlöpi á miljörðum. Skoðað þurfi hvaða áhrif aukin útgjöld hafi á rekstur ríkisjós. Þá, þá þýðir það að slík forgarsuðun hefur þá þau áhrif að eitthvað annað hérna, hlýtur að geta og þurfa að fara e, út á móti til þess að draga úr útgjöldu vegna. Þess að við bara aukum þau á þess að gera neitt annað að þá er það ekki í samræmi við yfirlýst e, markmið okkar allra. Þú óttast ekki þetta að teitringurinn í ríkistjóninni komið vekk fyrir það að, að stjórnvöld geti einhend sér í þetta verkefni? Þetta verkefni er einfallega of stórt til þess að ekki allir axli ábyrða á því sem að þurfa að koma að þessu verkefni. Þannig að þú mötur það svo að menið að, að kemja pólitískan ágrein í kvramuður gerð kjaraðsöndum. Efna þessu stjórnvöld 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 stjórnvö Hérastómur Norðurlands Eistra dæmdi síti í steinþór Einarsson 37-ra gamlan Karlmann í 8 ára fangilsi fyrir mandraupa Ólafsfyrði. Von Brygði segir verjandi hans, dómnum verði áfríðað. Til átak að komi í heimahúsi á Ólafsfyrði aðfara nott 3. oktober 2022 sem urðu til þess að Tómas Vókfjörð 47-ra lest. Deilurnar spruttu vegna eigin konu Tómasar og óum deilt var í málinu að hann hefði sjálfur komið með nýf á staðin og fyrstur beitt honum Raunar veittan steinþóri tvo alvarlega áverka með nýpnum á læri og í andliti en hlaut síðan tvö stungusár sjálfur sem dróðan til dauða. Steinþór neytaði því að það var stungið Tómas að minnstakosti hefði það ekki verið vísvitandi. Hann hefði einfallega verið að verjast árás og líkast til hefði Tómas óvart veitt sér hérna bannvænu áverka sjálfur í átökunum. Saksóknari og sérfræðingar dróðu mjög í ef að það geti staðist og Kolbrún Benediktstóttir saksóknari held í fram að steinþór hefði farið út fyrir mörg leifilegrar neyðarvarnar með því að stinga Tómas í hviðarhólið. Hún tók þó fram í málflutningi sínum að ástæða geti verið til að dæma steinþór til Lámarks refsingar sem er fimm ár í ljósi allstæðina eða jafnvel ennvægari refsingar eða engrar. Dómurinn sagfellir Steinfjór hins vegar fyrir mandráp en full nýtir þó alls ekki refsiramman. Steinfjór fær átta árafangelsi en 16 ára eru hefðbundin fyrir mandráp. Dómurinn með nákvæmum forsöndum refsiaukvörðunarinnar hefur ekki verið byrtur. Steinfjór sem er með sakaferilað baki og hefur áður sittið inni er jáfnframtæmdur til að greiða tveimur börnum tómasar samtalsum 16 miljónir króna í bætur. Snorri Sturluson, verjandi Steinfjórs, segir dómin vonbreyfi og að honum verði á 60 dagar neyðar ástandi var líst yfir í Ekvator í dag þar sem einn þekktasti glæbaforingir landi slappur fangils á sunnudag. Hermenn ganga þungu vopnaður um götur höfuborgarinnar Kito og útgöngubann er í gildi ákvöldin. Jose Adolfo Mathias, betur þekktur sem Fito, er leitu í losk hóneroskengisins í Ekvator. Hann afblánar 34 ára dóm fyrir eitturlefjarsölu, morð og skipulaða glæbastar sem við. Hann er, rauma, á He dado disposiciones claras y precisas a los mandos militares y policiales para que intervengan en el control de las cárceles. Acabo de firmar el decreto de estado de excepción para que las Fuerzas Armadas tengan todo el respaldo político y legal en su accionar. FÍTO er talinn stór hættulegur og flótti hans er sagður skapa stór hættu fyrir íbúa KITO og Equadors alls. Hermenn stöðva vegfærendur í KITO og skoða í bíla í leitað fóringanum. Ekkert hefur spust til hans enn. Kompletamente vivimos en miedo porque el día a día que salimos a trabajar nosotros no sabemos si es que regresamos, si es que volvemos completos a casa y es una intranquilidad para la familia, para los que nos esperan en casa. Espero que esta estado de excepción que el doctor Novoa hizo pues de resultados, sea para resultados positivos para la población y no para la delincuencia. Fjátt fyrir hættustug almannavarna vegna jærðhæringarna á Reykjaneskaga er óðum að færast meira líf í Grindavíkur bæ. Í dag var fundur bæjarstjórn og haldin í fyrsta sinn í bænum frá því að hann var rýmdur 10. november. Það er ánægilegt að við erum hér samankomin í bæja stjórnarsal Sveitafilassins að nýju. Það er svona aðeins að, að færast, færast lífi bæin þó það sé alveg í land hjá okkur varðandi svona einu veða uppbyggingu. En, en það er svona hugur fólks leitar heim og, og okkur fannst þetta að taka rænt. Þó einungis lítill hluti íbúa sé alfarið snúin heim er ýmislegt annað að komast í fyrra horf. Það er ekki svakalega mikið að fólk í bæinum en það er alltaf að vinna út um allt. Það er það sem að við erum einnig að þjónast að það fólk. Hér aðstöðum er hættir ekkit, ég er búin að vera inn í 28 ára og ég er ekkit að fara hjá hans. Það verðist vera nóg að gera á veitingastöðum bæjarins. Pappas pizza var opnaðar á nýju dag. Við ætlum að byggja bæjin. Hann fyrðar sig á að ferðamenn fái ekki að koma í bæjin en bláa lónið er opið gestum. Ég er mikið fljóttara að, að hérna, rekka úr 30 mann sem eru að bóla þjóð mér Það segir sig sjálft, ég vil líka losta með lókunapóstarna, það er bara vesen, þjónar reyngu tilgógi. Þegar byrðum við nafnum að kenna þetta vel og þú getur bara að bylla eitthvað og svo ertu komin inn í bæ. Og fiskframleyslu fyrirtækið Einhamar hóf vinslu aftur í dag. Eftir tveittja mánaðar stopp eru færiböndin hér í Einhamri aftur komin í gang og vinslan á fullt. Við hérna allir um að byrja hann eitthvað sjö og þegar ég kom hálf sjö þá var allir mættir bara og, og hér En þetta eru auðvitað áskorun, en það hefur hérna, hérna, gengið mjög vel og við höfum fallt fólki okkar aftur. Sarsfólkið held fullum launum allan tíman. Og þeir útlýtingar sem voru búsetið hér í Grindavík, að við fyrirtækjarönni flög þeim heim bara í skjór. Það meina við vorum svona að vinna í því að hérna, finna húsnæðið fyrir þau. 10. Og... november, when it starts happen, we don't have any apartment, nothing. We just sleep in, you know, the people say, hey, you can sleep over there one or two nights. Þannig að við hljóðum frá apartament til apartament, apartament til apartament, þannig að við hljóðum til Pólund og þannig að við hljóðum til 27. desember. Þú þurftu að hljóða tilbaka? Nei, nei, ég er ekki tilbaka. Það er bara fyrir hljóða, ég og ég fyrir að hljóða tilbaka. Stjórnendur Háskólan sá Akkurir og Háskólan sá Bifræst af ákveð að hæfja formlegar viðræðir um saminningu skólana. Þannig yrði til annar stærsti hásk Háskólaráð, Háskólans á Akureyri og Háskólans á Bifröst samþyktu ekki að gera að ganga til viðræðna um saminningu. Á Akureyri eru nemyndur um 2500 talsins í lagadild, sálfræði og kennaranámi, auk þess sem kendir laugjæslufræði og fleira. Jaffræði á að vera með skólanum og sögu þeirra í saminningarferlinu. Tækni breytingar í heiminum, kalla á nýtt hugarfarr, segir rektor fyrir Norðan. Við hefum verið mjög framalega í að veita stafrænt aðgengi að námi, fjarnámi og ef við hefum að geta þróa það ennfreykar og ef við hefum að geta eld þær ansóknir sem þarf og ég vil ekki áslá, sérstaklega utan hugarbarkosaðisins, þannig að landið allt getur staðist í þeirri samkjæmni sem framöðan er. Það er bleið að 1100 nemyndur er við náma á bifröst í félagsvísinda viðskipta og lag Ísland þarf færri og sterkari háskóla, segir rektorinn þar. Báður háskólanir, þeir vilja með þessari stærstu beigða aðgerð sem hefur átt sér stað undan farin áratug, búa til alþjóðlegan samgefnishæfan háskóla. Samening er kallt tímans fyrir háskólanar. Ef við eigum standast fram, að standast samgefni ellendis frá, þá þurfum við að vera með stafnanir sem geta tekið þátt bæði í alþjóðlegu samstarfi á sterkum grunni með skýra sérhæfingu. Og þessar tværstofnarnir hafa haft mjög skýra séræfingu sem að sameila við getum gert enn betri. Einn stærri skóli myndi styrkja byggður landsins og auka aðgengi til að náms en báðu skólanir bjóða mikið fjarnám. Áðu fyrr fóru einstaklingar á Norðurlandi söður í kennaranám og leikskóla kennaranám og hjóknarfræðanám en komið bara ekki aftur. Núna er þeir heima hjá sér og mentuninn hún nýtist í hér aði. Gabriel Attal tók í dag við ennbætti fórsættisáður af Fraklands og er svo yngsti í saugunni til að gegna því ennbætti. Fjölum meðlertæli að hugsa hann þetta, hann ætli sér að verða aftækja í manuðin Macron á fórsættistóli. Þegar Elisabeth Born sagði af sér ennbætti fórsættisáður af Fraklands í gær var Gabriel Attal sem gengti fyrir starfi mentamálar á þeirra, strax talinn líklegur til að taka viðavenni. Súraðstöfun var staðföst í morgun og fóru ennbættiskiftin formlega fr liberté égalité fraternité cette devise de l'école est aussi celle de la république et ce sera toujours ma boussole on à pour tous les on sait où qu'ils vivent dans l'hexagone dans les outre-mer ou à l'extérieur de nos frontières quel que soit leur parcours de vie quelles que soient leurs opinions politiques peu importe qui ils aiment ou ce en quoi ils croient Það tal er einsti fósættisáð þegar ég sögu Fraklands aðeins 34 ára og svo fyrsti sem er ofimberlega samkynniður. Dagblæðileg Fígaró segir í dag að þessi stöðu hækkun gæti verið fyrsta skrefið í átt að fósætta ennbættinu árið 2027 þegar Emmanuel Macron lætur af því ennbætti. Bann við hundaræktun til mannaldis að samþýkta Suður Kóreska þinginu í morgun. Alltaf þryggja ára dómur liggur við að slátra hundum til átum. Að borða hunda verður þú ekki ræðsivert. Og síðsvona var bundin endir á þessa aldagömlug Kóresku hefð Þótt hundagjött hafi aldrei verið megin upp í staðan í fæðu kóruðubúa, telli að fræðimenn þær í landi að fólk hafi lagt þessa bestu vini mannsins sér til munns síðan 6.000 til 2.000 árum fyrir Krist. Baráttan gegn hundagjötti er hins vegar frekar nýjaf nálinni. Það var einhverjum tradíðið það að koreaði það er að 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 þ bannið tekur ekki gildi fyrir enn eftir þrjú ár en það þurfa þúsundir hundabænda sem missa æfistarfið tíma til þess að lagast þessum breytt að veruleika við því að rækta hunda til mannældis liggur tveggja ára fangilsistómur en þryggja ára dómur við því að slátra dýrunu til mannældis. Í könnun frá árun 2020 sögðust 83% íbúi söðu kóru vilja banna hunda átt 인슬로더라는 네, 저희 h s i 에서 2015년부터 한국에서 개시경을 종식하기 위해서 여러 방면으로 저희가 싸워왔는데 어, 너무 감동적인 순간인 것 같습니다. 그렇게 싸워왔던 만큼 어, 법안이 통과가 돼서 너무 기쁜 마음이고 이제 앞으로 이제 남겨진 개들에 대해서 저희가 최대한 정부와 협력해서 구조하고 아이들 쪽 가족을 찾아줄 수 있도록 노력해야 할것 같습니다. Þorramatur er komin í verslannis og tvær til þrjár vikur er í fyrstu þorraplót. Þessar fornum matarvennir eru hluti af nútíma maturhyslinámi og maturhyslikennar á Akureyri sigir umt fólk orði hlindara þorramat en fyrir nokkrum árum. Það var ekki þorramatur á borðum í verkmyntaskólunum á Akureyri í hátaginu en brautarstjóri matvæla brautarinnar er farin að undibúa þorran. Kennslaði þessari þjóðlegu matargerð er jafnan á dagskrá þegar þorringengur í gard. Já, við fræðum þorramatt og erum með þorrablót einu sinni. Íslendingars borðrendu um 60 tónum af þorramatti fyrra og lauslega konun okkar meðal nefnda Vafema sínir að þau borða flest þorramatt, en eru þó misrifinn? Ég borða þorramatt, já. Og þá allan þorramattin? Já, svona mest allan. Súra kannski að sminna, sko. Finnst það góður? Já, ég finnst það. Svona að flestur. Borðar það alltaf þorramat? Nei, mér finnst þúrt ekki gott, en ég borða alltaf hlitt. Já, ja, alltaf fjörskildum ég borðar þetta, en nú hef farið á þorrablót og hef alveg stuð fyrir þetta, en, en, en minna borðað ég af þessu sko. Þau eru í jákværi þorramatin, núna hefur það var. Það komaðna tímaður byrjum fyrir svona sex árum, en það var ekki jæfnvingil stemning. Verkun að þorra mat á uppbrunna sinni í æfagömlum geimsluaðferðum þegar kvorki var hægt að salta, frista eða sjóða niður mat. Og þó allt sé best í hófi, segist Ari Mæla með svúrmatnum. Já, hann er megin hotlur, segja þeir, að kjöttið það sígur upp steinefnin og bivitaminin úr mjölkusýrunni og gerir það hotlari og, og svo gerir mjölkusýran, hann gerir kjöttið auðmeltara. Þannig að þetta er bara vinn-vinn. Og nú að það guður um sóli, gæstóttir að segja okkur hvað verður í kastlöfu kvöldsins. Já, í þætti kvöldsins ræðum við palestínumenn sem hafa hafst við á austurvelli til að þrýst ástjórnvöld að hjálpa ættingjum þeirra að hinga til lands. Við tölum líka við Katrinu Jakobsdóttir, forsættisáþra, sem fundaði með mótmælendum í morgun. Svo ræðum við útsöluvertíðina og leikreglur hennar með viðkomi í verðlarnamistöð. Og við ætlum að lítja til veður, sunnan og sögð austan 8-15 metrar á sekund á morgun en kvallar af því fjöld vestan til. Það verður dálítir súlduðiða rigningu með köplum og híti verður þrjú til 7 stygg, en þurft á norður og austurlandi og híti um frásmark. En það er byrktalíf Kristinsdóttir veðurfræðingur sem er nánariður horfur næstu dagarloknum íþróstafréttum sem þorkill Gunnar Sigur Björnsson sérum í kvöld. Þorvaldur Örlegsson fyrir orðandi landslismæri fótbolta og þjálfari félagsliða til margra ára tilkynnt í dag frambóðsitt til formanns KSI. Heimsmett verður sett á fyrsta degi EM Karla í handbólta á morgun yfir fjölda áhör og enda á ennum handbóltalegg. Og íslenski landslisfyrirliðin Áron Pálmarsson er orðinn spenntur fyrir EM. Við heyrum í honum í Íþróttum hér eftir frettir. Og nú ætlum við að revja upp helstu aðriði þessa frettatíma áður við hvaðjum ykkur. Varaformaður sjálfstæðisflokksins segir að taka byrju niðurstöðu umboðsmannsaldingis í kvalviðimálunu alvarlega. Ekkert liggur fyrir um afstöðu þingmannaflokksins um bóðaða vantraustillugu á matalara á þeirra. Steindór Einarsson hlaut í dag 8 ára fangilsistóm fyrir manndráp á Ólafsfyrði í oktober 2022. Saksoknari hafið færið fram á 5 ára dóm eða minna. Ímis starfsemir komin aftur í gangi Grindavík eftir tveggja mánuða hlið þráttur að ennsi hættustu almannavarnan. Bæjarstjórnin hjælt fundi bænum í dag í fyrsta sinn eftir að hann var rýmdur. Neiðarástandi hefur verið líst yfir í Ekvator vegna flóta allrænt skleipafóringi úr fóngilsi. Hann er talinn stór hættulegur og í höfuborkinni halda þung votnaðir hermen uppi lögum og regla og fólku virðist hlindara þorramat nú en fyrir fáum árum en leggur þó einna síst í súrmatinn. Það stittist í þorrablótinn og súsadur, reytur og kestur matur er komin í verslanis. Þessum fréttatíma er að ljúka og nú kom það íþróttum, veðri og svo er það karsljós. Næstu fréttatímar er hjá okkur í útarboð sjónvarpur kl. .10, 10 í kvöld og nýjistu fréttir má alltaf finna einað rúb húnn til reys. En við allmars heitum gott að sinni, við þakkomum ykkur samfélag rúf í kvöld. Konungur fyririldanna, íslensk heimildaminn þar sem Darrell Francis, fyrirvinandi fangi í Los Angeles, með draumum að verða réttumundur, leytar á náðir íslensks vinar. Project Search, allir með. Heimildamindum Project Search sér hægt starfsnám upprunni í bandaríkjunum sem á að styðja þróskahamlaða til 18.